And he said to the woman, thy faith hath saved thee. Go in peace. May God bless you. Amen. Tin anin may chane na chuan irin na hi chandam ini pha ani thlamuang takin kalro atia kan rin na hi chandam kan ni pha na thlamuang taka kan kal thei na lalpan malsawm se rawh se. Amen.